Bore da I chi a diolch yn fawr am ddod â sioe I ysgol Cefn Coch a dwi'n siŵr fod pawb wedi mwynhau y sioe. Diolch yn fawr. Wel, mae gen I bach o gwestiynau iddo chi sydd gennyf yn fama. Y cwestiwn cyntaf ydy, pwy sydd wedi meddwl am y sioe? Wel, wnaethon ni cydweithio dweud y gwir, ond Paul nawr sy'n siarad a fi sydd wedi sgrifennu'r cyneuon a'r sgript a pob dim, ond wnaethon ni cydweithio gyda'r syniad gwreiddiol I roi sioe yn yr ysgolion. Diolch. Ys faint ydych chi'n perfformio? Perfformio ar y sioe yma rhyw 10 mlynedd. Ond perfformio wrth canu a gwaith teledu a radio ers cwarter canrif. A siŵr o fod yn agosach at 20 mlynedd ers I ni cychwyn canu. Wow, mae'n lot o blynyddoedd. O, dim o fe'n. O bach o surprise iddo fi. Sut ardych chi gyfarfod? Wel, ni'n brodyr. Felly wrth gwrs bydden ni cael ei godi, cael ei magu dan gilydd yn y fe. So ni yn brodyr go iawn. Mae'n bell un, maen nhw'n defnyddio'r gair brodyr, a felly dyn nhw ddim yn perthyn, ond ni yn brodyr go iawn. Be ydych chi'n feddwl o'r gogledd yn fama? Eich bod yn dod yn wreiddiol o de? Ie, o'r de. Ni'n hapus iawn ar gogledd. Hoff iawn o'r mynyddoedd a pob dim, a'r bobl sy'n byw yma. A ni'n dechrau deall yr acen. Achos chi siŵr o fod wedi sylwi bod acen ni fel hwntws, yna fe chi'n galw ni fe, a acen chi fel gogs, yn rhywfaint yn wahanol. Beth yw eich diddordeba? Hoffi war y golf a rygbi, cerdded rhywfaint. Garddio. Fenwyr DIY o gwmpas y tŷ, neud jobs o gwmpas y tŷ. Na fe. Mae gyda chi lot o ddiddordeba felly. Ydych chi'n dal I perfformio fel y Brodyr Gregory? Wel, wrth gweud, beth yw cer nôl nawr ryw 8 blynedd dwi'n meddwl, neu rhywbeth yn debyg, o'n i'n teithio o gwmpas o wneud cyngherddau fel y Brodyr Gregory a gyda band a wneud y theatre yn y iaddau yn y gogledd a'r de ac yn Lloegr hefyd. Ond mae rhaid dweud bod ni wedi cychwyn wneud y sioeau yma, dim ond sioeau yn ysgolion, sioeau blant byddwn ni'n neud nawr. Beth ydych chi'n hoffi fwyaf? Rygbi ta pêl-droed? Rygbi. Pob tro. Come on, the Scarlets! Rygbi yn bendant, ie. Mae hynna... Mae rei oedd de fel arfer yn tyddu I ffabrio rygbi dros pêl-droed. Ie, a ti'n gweld bod fwy yn y gogledd yn ffabrio pêl-droed. So pwy ti'n... Lerpwl neu Man U? Lerpwl dwi'n gefnogi. A beth am Cameron sy'n sut fyna? Arsenal. Arsenal? Llynda y Gunners? Waw, o'n I disgwyl ti wedi Everton neu Lerpwl neu Man U. Arsenal, da iawn ti. Ie, a wedyn dwi'n dilyn rygbi yn eitha diddorol, a wedyn dwi'n cefnogi sgadwlet fel rhanbaeth. Da iawn ti. Ti'n chwarae, oeddech chi'n chwarae rygbi neu pêl-droed, neu'r ddau? Dwi'n chwarae pêl-droed a dwi'n chwarae rygbi tag efo'r ysgol, ond dwi'n chwarae rygbi glwb. A Cameron, wyt ti'n chwarae rygbi I glwb wyt? Yn Port. Ti yn Port? Rygbi yn Port, achos mae clwb pêl-droed eitha da yn Pendyn Deidreth, oes e? Oes, dwi'n chwarae glwb pêl-droed Pendyn Deidreth. Pa safle wyt ti, Cameron? Beth wyt ti? Da ni'n siŵr, cos oes ddim digon o plant iddyn ni chwarae games. Ond ti'n mwynhau rygbi? Ynddo. Da iawn. Eto un o'r cwestiynau, beth ydych chi'n hoffi fwyaf? Pasta ta reis? Pasta neu reis? Rhys, daw y cwestiwn anodd. Ia'n anodd yn diwedd. To beth fi'n mynd I weid? Y ddoi. Ie. Chips! Chips! Hanner a hanner. A wei, trefod fyddwch chi wedi dod â chips fan yn fan oedd, y cwestiwn nesaf di chips ta tasos. Chips ta tatos. Mae rhaid dweud, fi'n hoff iawn a cynod I syl, felly tatos, ond, tiod, Pysgodyn a chips. Mae'n eitha agos ydw gwirth o ti. Mae'n eitha agos. Well I fi weid
Tato. Dwi'n hoff o fan hyn o dysil hefyd e. Ti, lyflu. Ond efo tato sos yn enwedig, ond eto dwi'n hoffi chips Ie, ni'n iawn. Sef o ddau yn hefyd. Teledu ta radio? Cwestiwn anodd, cwestiwn da eto. Teledu. Wel, wrth gwrs, gwylio teledu, gwrando ar y radio. Ie. Mae'n anodd, Siod, wrth gwrs, ti'n teithio yn y car a ti'n... Gwrando ar y radio. Ni'n teithio i fyny'r gogledd a mae'r radio ymlaen ar y fan. O, ni'n gwylio, dim gormod, rhywfaint o teledu. Dim llawer, ond S4C pob tro. Dwi'n eitha gwahanol un o yn y car, dwi'n gwrando ar y radio yn aml, ond pwydwiadau, dwi'n edrych ar lot fawr o teledu. E ti? Gormod falle fe? Gormod falle, ac dwi'n dieddol o sbio Top Gear neu rhaglen i chwaraeon. Top Gear. Be sy'n mynd i ddigwydd nawr e? Jeremy Clarkson, be sy'n mynd i ddigwydd manna de? Dwi'n mynd siŵr, dwi'n o poeniad hyn o fi mae dyna ddiwedd y Top Gear o'n de. Wel, fi'n siŵr walla Dave Chris Evans, mewn pedig gweithio ni, walla Dave Chris Evans o Radio 2 mewn a cymryd drosto. Hot off the press, pedig gweithio neb. Darllen neu cyfrifiadur? Darllen? Fi'n hoff iawn o darllen. Cyfrifiadur, ie. Cyfrifiadur, dy fi. Dwi'n hoff o ddau, de. Dwi'n efo ddau. Cameron, beth i ti? Darllen neu cyfrifiadur? Cyfrifiadur. Cyfrifiadur, ti'n mynd ar eBay a pethau fel lai, e? Na. What a game, Dyna gyn ni'n chwarae game. Na, fel chi. Ia. De ta gogledd. Mae rhaid i ni weid de, ond ni'n hoff iawn o'r gogledd. O, dyd. Beth sy'n gennych ar ôl y sioe yma? Ni'n mynd yn syth nawr i Blaen y Ffestiniog i wneud y sioe unwaith eto yn ysgol yn Blaen y Ffestiniog. Sut ydych chi'n hoffi ymlacio? Wel, gwylio teledu. Eto golf, ymlacio. Dibynnu os mae'r bel yn mynd syth lawr y canol y ffewyl. Os ni yn y cod, mae'n rhywbeth wahanol wedyn. Mae'n anodd ymlacio wedyn. Dwi'n mynd dilyn golf o gwbl. Wyt ti ddim, wyt ti? Na. Ti, Cameron, ti di trial e? Do, mae'n boring. O, ti'n gweld yn boring? Oce, digon teg. Ti'n gweld yn boring hefyd? Oce, digon teg. Beth sydd yn eich gwylltio? Gwylltio? Baw cwn. Baw cwn ar y ffordd a neb yn clynhau e. Mae hwnna'n gwylltio fi. Sydd priomed yna bach yn ôl de. Oedd, pryd ydych chi'n dod drwy Parc Millennium o'n Pendrin, ydych chi'n mynd fyny rhyw lwybu bach. A mae'n lwyth o bawc i yna. A si feidd efo sgidiau unwaith. Nes ti sefyll yna fe? Mae'n rhywun efo. Mae'n ofnad. Ond wedyn beth arall sy'n neud fi'n grac. Walle bod chi wedi sylwi hyn. Chi wedi sylwi y tapi yma. Nag chi'n troi nhw, ond chi'n gwasgu nhw lawr, a wedyn mae rhywfaint o dŵr yn dod allan o'r tap, a chi'n barod i golchi dwylo, a sydyn reit, mae'r dŵr yn stopio. Chi di sylwi yna? O, do, mae'n niwsans dydyn. Mae'n niwsans. Chi gwneud dalo fo yn llaw. A golchi llawr yn llaw. Nawr te. Ydy sy'n ffewn. Mae hwnna yn niwsans. Ydy mae'n niwsans. Odi, dytha reit. Pwy yw eich arwr neu arwres? Mam a dad. Mam a dad. Ie, mae rhaid i ni ddweud mam a dad. Ond cerddorol, sy'n ni'n gweud Simon a Garfunkel. Chi rifanc, byddech chi ddim yn gyfarwydd â Simon a Garfunkel a'r Everly Brothers, a'r Beatles, hoffi gwrando ar cyneuon nhw, a o'n nhw'n eithriadol o dda. Diolch yn fawr am y cyfweliad a'r sioe, a dwi'n siŵr fod pawb wedi mwynhau. Diolch i chi, diolch Rhys, a diolch Cameron. Tan tro nesa, hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr.